sampuné puput yadnyané katur kadi mangkin. Raris Ida Sang Pandawa. Asapunapi kawéntenannya, risampuné puput yadnyané katur, makadi Ida Sang Pandawa. Pada ngalukar bana sana. Irika raris Ida Sang Pandawa. Digelis Ida nglungkar busana kaprabonanna. Kapraboné kakalesan. Raris busana kaprabonan Idané kalepasa. Kulit kayu karangsukan. Raris kagentosin antuk busana kulit kayu. Kadi wasaning Sang Wiku. Indiké punika satwina luya kadi pamargin Ida Sang Maraga Pandita. Sané ginah gelar tapa. Wantah Ida sané sampun nelebang menawi ring daging yoga samadiné. Pada ngelar brata sami. Indiké kadi punika, yan baosang titiang tet Ida Sang Panca Pandawa, sayuwakti Ida jagi nglarang brata wasania. Waraka dara Sang Arjuna. Minakadi Ida Sang Bimasena, Sang Arjuna. Nakula lan Sahadewa. minakadi Ida Sang Kembar, Sang Nakula kelawan Sang Sahadéwa. Sang Drupadi manyang rani. Nénten ja lali makadi rabin Ida Diah Drupadi. Sadura Ida marga Lanturang titiang malih. Sadurung Ida pacang nglanturang mamarga. Raris Ida Darma Sunu. Indik kawéntenan Ida, Ida Sang Prabu Darma Wangsa. Mapiteket ring Subadra. Nénten ja lali Ida Sang Prabu Darma Wangsa pacang mapiteket ring Ida Diah Subadra. Ada Sang Subadra Adi. Daging baos Ida Uduh. Adi, Adi Diah Subadra Déwa. Piteket beli pirengan. Né jani banget beli ngidih kapinang Ida. Melah, melah kang madingehang adia. Lega yang kayane dewa. Né jani legayang kayun keneh I Déwané adia. Parikesit putun déwa. Duh, aduh, nyén cucun I Déwané. Iya, Sang Parikesit adia. Serahang beli ngamel jagat. Duh, nyén pucun I Déwané Sang Parikesit, serahin beli ngamel jagaté adia. Ring Astina nyanang raja. Jagat Astinapurané madeg agung adia. Madeg ya Widi sueca. Yan pangaptin beliné adi, dumadak dumadik Ida Hyang Parama Kawi asung kerta wara nugraha adia. Sida mangké yasa kerti. Dumadak dumadik putun Déwa. Sida pageng larang yasa kalawan kertiné adia. Pageng ring daging agama. Né kéto nyén masih putun Déwané. Pageh nglarang sadaging kecapang sastra agamané. Asta brata larangan. Né patut telebang kapin putun Déwané. Sadaging sastra agamané sané kabaos asta bratané adia. Pitak sang jayeng nata. Wantah kadi asapunika daging pituah piteket Ida Sang Prabu Darma Wangsa. Saha sata angata amanga nyangra. Tiosan kapingin ento nyén adi, mangda sadina-dina sida I Putun I Déwa nyangra sananing panjaké ya. Pangrawa Sang Wadah Yadu. Apa buin sida Putun I Déwa nyangra sapangrawuh Sang Watek Yadu Kula.